Madam, misie, bonswar e bienveni dan sa zournal an kreol la. Nou get bann tit de sa edision la. Sa 2 novam la, se zour komemorasion larive bann travayer angaze dan Moris. Ti ena enn seremoni depo zerb dan Aapravasi Ghat ek Antoinette Pouliard. Premie Minis Dr Navin Ramgoolam inn rann enn omaz a kouraz de bann travayer angaze ki finn ena bann kalite pou konstrir nou pei. Pandan seremoni komemorasion larive bann travayer angaze dan Aapravasi Ghat, Lind inn remet enn premie lanvlop 25 milion dolar a gouvernman morisien, enn apre rankont ki ti fer pandan vizit ofisiel Dr Navin Ramgoolam dan Lind. Dan sa edision la, nou pou al a la rankont de Guru Dutt Chuttoo ki finn al tras listwar de so bann anset dan Lind. Lor plan internasional, finn ena enn atak a kouto dan enn trin ki finn fer 10 blese. Landime sa atak la, finn idantifie de sispe. Madam, misie, bonswar. Sa 2 novam la, se zour komemorasion larive bann travayer angaze dan Moris. Premie Minis inn met laksan lor bann valer liberte ek rezilians. Li ti pe intervenir dan Aapravasi Ghat gramatin. Dr Navin Ramgoolam inn osi salie lanasion ki inn kapav liber zot enn an de sela. Sef gouvernman inn rann enn omaz a lespri, kouraz ek pasians bann travayer angaze ki finn ena bann kalite pou konstrir nou pei. Pandan sa seremoni la, Lind inn remet enn premie lanvlop 25 milion dolar a gouvernman morisien, enn apre rankont ki finn fer pandan vizit ofisiel Dr Navin Ramgoolam dan Lind. Kont randi Abdel Bolaki. Pou mark le 191e aniverser de larive de bann travayer angaze a Moris, enn seremoni solanel finn ena lie se dimans, lor bann mars anblematik de l'Aapravasi Ghat a Trou Fanfaron. Plizier personalite ti prezan pou le depo de zerb, notaman Prezidan de la Repiblik, Dharam Gokhool. Premie Minis, Dr Navin Ramgoolam. Deputy Prime Minister Paul Bérenger, ainsi ki lider lopozision Joe Lesjongard, parmi bann lezot personalite. Le chef du gouvernement finn salie bann kalite de sa bann travayer angaze la ki finn kontribie a batir le fondasion de Moris modern. Zot inn soufer, wi, me zot ti ena rezilians, zot ti ena pasians. Zot sours se Bhagavad Gita ki zot inn amenn ar zot e Ramayana. Se sa ki permet zot, sa lafors intern la, ki permet zot fer fas a bann adversite ki vinn devan zot. Parfwa dimoun pa realize. Kan ou rakont listwar bann travayer angaze, bann esklav, ki kiksoz ki ena pli gran ki ou kapav gagne, ki pli presie, se ou liberte. Premie zafer. Ou bizin santi ou lib. Azordi, ou regagn ou liberte gras a nou, ki ti konfiske pandan 10 an. Dimoun bliye sa. Sa mem le pli presie. A set okazion, gouvernman indien finn remet enn premie sek 25 milion dolar, swa anviron 1,2 miliar roupi morisienn, dan le kad du Special Economic Package 2025 pou soutenir konsolidasion sosio-ekonomik de Moris. Today, our ties rest not only on our shared heritage and values, Zordi, bann relasion ant Moris ek Lenn repoz non selman lor enn leritaz ek bann valer komin, me osi lor enn vizion ki partaze par bann dirizan. Enn vizion pou enn meyer lavenir pou toulede pep. Dernie vizit deta istorik Premie Minis Dr Navin Ramgoolam dan Lenn finn vinn reafirm sa vizion la, kan li finn anons plan ekonomik spesial destine pou soutenir bann priorite devlopman Moris. Premie Minis indien Narendra Modi finn dir ki sa plan la, se pa enn led, me plito enn linvestisman dan enn lavenir komin. Minis Lakiltir Mahendra Gondhia finn anons ki le gouvernman finn pran posesion du Serious Docks pou antam lafaz 2 du Beeckrumsing Ramlallah Interpretation Centre. De so kote, le chairperson de l'Aapravasi Ghat Trust Fund, Sookien Ramdas, finn evok plizier inisiativ an omaz a bann travayer angaze, notaman enn expozision intitile Threads of Memory, Bonds of Belonging, inogire par Premie Minis. Zot ti bien, bien kontan kan zot vwayaz ti reysi e ki zot ti ariv lor lil. Ti ena osi enn spektak kiltirel ki ti met an avan ladiversite morisienn ek lakoexistans pasifik ant bann kominote. Enn eritaz ranforse, selon bann organizater, depi le 2 novam 1834, dat a lakel le premie kontinzan de 36 travayer angaze depi Bihar finn foul le sol morisien dan Port Louis. Bann pionie ki zot kouraz pe kontigne fasonn lidantite morisienn. Apre zot arive 2 novam 1834, 36 premie travayer angaze ti al lor plantasion kann Antoinette Pouliot. Azordi ti ena enn seremoni depo de zerb devan moniman Lotus. Premie Minis Dr Navin Ramgoolam, Deputy Prime Minister Paul Bérenger, Minis Art ek Patrimwann Kiltirel Mahen Gundia ek Minis Servis Piblik Raj Panchia ti prezan. Ototal, 4000 travayer angaze inn viv lor sa plantasion la alepok. Aswar apre zournal televize, MBC pe propoz ou pou get enn fim dokimanter Venu d'ailleurs, la grande aventure de l'immigration à Maurice par Alain Gourdon-Gentil ek David Constantin. Se enn fim ki rezim traverse bann travayer angaze. Ils se sont entassés là, sur le bord du quai, en attendant le départ du bateau pour cette île lointaine, perdue au milieu de l'océan Indien. Ceux qui viennent leur proposer de partir annoncent les prémices des rêves à venir. Gurudutt Chattu finn remont dan listwar ziska Lind, kot so bann anset ti kit zot vilaz plis ki enn siek. Li finn al a la rankont de so lafami. Reportaz Yassine Den Mahmoud. Se lor sa bato ki apel Prince Albert la ki Gurudutt Chattu, so anset, inn vinn Moris le 24 fevriye 1954. Li ti apel Chattu, enn nom ki finn modifie par ladministrasion par laswit. Dan Lenn, nou pa dir surname, nou dir father's name, pitaji ka naam. Savedir, si mwa, mo apel Gurudutt Chattu, mo zanfan pa pou apel Sailesh Chattu. Mo zanfan pou apel Sailesh Gurudutt. Alor, lor la, ou bizin swiv sa bien. Li'nn gagn sa foto la dan bann archiv MGI. 5 an apre, so aryer-granmer inn vinn lor bato Futta Salam. Me Gurudutt Chattu pa'nn aret li ek bann dokiman. An 1985, li'nn al mars lor later so bann zanset. Se mo dadi, mo bann granmer ki ankor dan sa vilaz Boundoula. Bann la, zot granper ti vini. Mwa ek mo madam, nou'nn al ansam, mo madam Vishwani. Alor, nou sey met tou bann granmer ek bann fami Chattu debout divan zot lakaz, mo'nn sey tir enn foto. Isi, li antoure de tou bann zanfan ki ena nom Chattu dan sa vilaz la. Pa vedir kan enn dimoun port mem nom avek ou, li pou fami. Me selman, pa bizin fer okenn tes ADN, nanye. Kan ou gete, li parey kouma ou tonton, so figir parey, zot ena bann ma parey, ou fer enn sourir ar zot, bann la rann ou sa sourir la, e bann la ofer ou enn ver dilo. Me mwa, mo dir tou dimoun, zot kapav enn zour fer sa pelerinaz la. Parski si zordi, li pa ti cross sa Kalapani la, li pa ti pas sa set, kouma nou apel sa, sat samundar, li vinn Moris, zordi kitfwa mwa, mo ti pran riksa pou li laba. Li finn retourn laba plizier fwa. Pandan enn so bann vwayaz, so garson ki ti akonpagn li inn swazir pou res dan Boundou. Li viv laba ek pe travay pou amelior lavi toulezour de bann abitan. Pasion Gurudutt Chattu pou lepase depas bann paz bann rezis. Me kouma mo dadi touzour dir, "Jahan murga nahi bankela, ho jabe bihan hola." Kot kok pa sante gramatin, laba osi vinn gramatin. Me enn zour, mo pe koz koze ar li, mo dir li, "Me kouma ou ti pe travay lapropriete sekriyer?" Mo pa kapav dir tou dimoun parey, me li kot li ti pe travay, li travay enn semenn, so patron donn li kom lapey 12 baton zalimet. E mo ti trouv sa bien, bien dir, 12 baton zalimet. Me kone, parfwa ou emu kan ou tann sa bann zistwar ou bann anset. Me 12 baton zalimet, lerla li, li alim dife. Lerla vwazin vini, zot dir angora. Angora ve dir enn dife. Mo mama dir angora. Li vinn pran dife, li ale, li, li pou kwi. Lerla li, li donn nou enn tipe mayok, enn tipe aroy. Depi plizier lane, li ramas bann zafer pou gard sa lepok la vivan. Li osi ed lezot Morisien dan zot resers, ant bann non mal ekrir, arsiv pa konplet ek bann sime administratif konplike. Mo pe fer resers pou enn dimoun, mo trouv dan so nimero, ena 482, mo trouv ena 2000 lor la, li ekrir 2000 par deryer. Mo dir, "Be sa kifer ena 2000 lor la?" Mo al fer mo resers, mo trouve, li met so nom Jahaji, li ne dan bato. Kan li pe vini, so mama pe vini, zanfan la, li te la. 143, 2000. Toultan, so nom pou apel Jahaji. Pou onor memwar bann zanset, li'nn organiz enn lexpozision dan Plaisance Shopping Village. Bann foto de bann dimoun ki finn ed pou konstrir Lil Moris dan zot lavi toulezour. Bann foto ki li'nn gagne avek so aryer-granper e ki'nn pran avek sa kamera la. Partou dan pei, bann lafami pe rekeyir zot opre bann tonb de zot pros ki zot finn perdi. Zot finn onor bann ki finn kit zot avek bann fler, labouzi ek lapriyer pou rann zot enn omaz. Plis detay avek Nitoucha Jiha. Dan sak regar ena enn zistwar. Nou dir inpe mo, me defwa bann mo pa ase. Bann fler ede pou transmet lemosion. Mo abit Mahebourg, me selman mo nesans Sirkonstans. E sak lane ou vini, avek kisannla, kisannla ou vini? Mwa epi mo bann ser. E kisannla ou vinn rann omaz? Mo mama, mo frer e mo papa. Nou bizin pa bliye nou bann granparan. Ena dimoun zot bliye zot bann granparan. Me kan nou vinn la, nou sagrin, nou pa par nou. Odela tristes, sa lazourne la rapel linportans memwar. Rapel, se refiz bliye. Se transmet bann valer, bann leson, bann lien ki reziste avek letan. Se enn lokazion pou rann omaz e memwar a tout se personn ki finn ser a nou. Nou rant isi depi an 2021, zis apre le Covid. Kan mo gagn linpresion ke avek le Covid, bann dimoun pran plis konsians ki enn zour nou pou ale. Alor ki sertin vinn rann omaz, li, li la toulezour. Nou fouy lafos, apre nou kouver tom. Tanto nou reste, nou gardien simitier, akoz tansion voler rantre, kokin fler. Li pa fasil, parski enn travay bien difisil, pa tou dimoun ki fer sa. E selman mo kontan fer li. Li inportan prezerv sa tradision la opre bann zenn, aprann zot onor zot bann rasinn. Il y a quatre enfants par là, zot pe zwe de lot kote. Par exanp, ma fille ena 12 ans, mo ena mo bann ti neve, nies dernie ki ena 6 ans. Zot leve depi 5 heures du matin pou vinn avek nou. Leswar, nou al dormi minwi, 1 heure, 2 heures du matin. Landime, zot ena enn extra kouraz, lafors. Parski lamor, ofon, li pa dir ki tou inn fini, li zis transform prezans an souvenir. Fournitir delo inn koupe dan plizier rezion dan lenor an rezon bann travo antretien ziska demin. CWA finn fer aranzman bann kamion sitern dan Triolet, Kalbas ek Pereybere. Nou fer lepwin avek Christelle Lebras. Vwala, la ena zis de tank delo. Me pou 3 zour, li kot nou, nou a sis personn. Me nou bizin servi. An sa dimans gramatin la dan Triolet, sirman mem konversasion ki pe aparet dan plizier fwaye. Li pa fasil, me selman, antan enn izaze, mo'nn pran tou mo bann prekosion, right, mo'nn fini ranpli mo bann tank, e osi nou pe servi delo pli minim ki kapav. Triolet fer parti sa bann rezion dan lenor la, akot delo pa pe distribie kouma abitie fer. Akoz ena bann travo maintenans ki finn koumanse isi, lor sa gro tiyo prinsipal Irrigation Authority ki sitie dan rezion Ferré, akot bann lekip pe travay. Pou fer se travo de maintenans, nou finn bizin ferm konpletman le rezo e kan le travo pou termine, nou pou reranpli le rezo. Se sa ki pran nou boukou de tan. Alor, avek sa fermtir la, ena plizier parti ki afekte. Nou ena lirigasion de bann ti planter, lirigasion de Terra, ena osi bann izaze de la CWA, me osi la santral termik de Bellevue ki afekte. Les régions qui sont affectées sont Triolet, Solitude, Trou aux Biches, Morcellement Saint-André, Plaine des Papayes, Forbach, Fond du Sac, ainsi que bann dot rezion dan le nor. CWA li asire ki ena tou bann dispozitif ki pou deplwaye dan larezion pou ki kapav donn delo a tou so bann abone ki konserne par sa bann travo dantretien la. La, inn fer enn kanpagn pou fer sa travay la, inn inform le piblik e inn fer bann program kot ena kamion delo par schedule, ena bann sistem kot ena bann ofisie inn vinn sort Saint Paul, inn vinn direkteman biro CWA Rouillard pou gagn bann konplint direkteman pou nou kapav asiste bann konsomater ki pou dan problem. Azordi apremidi, bann travo finn preske konplete apre ki fer bann verifikasion selon bann otorite. Fournitir delo pou retabli a la normal demin matin. Dan zardin panplemous, nou abitie trouv bann nenifar zean, ek an sa sezon la, sa bann nenifar la bizin plis latansion ek tretman. Depi plizier lane, se sa bann nenifar la ki lanblem zardin panplemous. Aktielman, ena enn nursery ki an preparasion pou redonn li lavi. Anju Ramgoolam dir nou plis. Si lor parking, se Abdoul, marsan koko ki koz 20 lang, ki vol lavedet, andan, dan Sir Seewoosagur Ramgoolam Botanical Garden, bann star, se bann nenifar. Bann Victoria amazonica ti introdwir dan zardin Pamplemousses an 1927 par Charles O'Conner, ki ti administrater sa lepok la. Me On s'attendait à plus de nénuphars, plus de fleurs. Ils ont l'air un petit peu abîmés, quoi. Bann nenifar pe fer griz minn, zot resanble enn lindi apre enn long wikenn. Zot estetism inpe kanar bwate. Kifer zot dan sa leta la? Lontan, delo sa ki ti pe vini dan nenifar so basin, sete bann delo de sugar mills. Alor, bann tanperatir la, ti bann tanperatir ase so. Nou ti pe gagn tanperatir ant 25 a 30 degre. Mintnan, sa ki arive, e avek bann sugar mills ki'nn phase out dan larezion, nou pa gagn sa delo la. Pou lemoman, sa ki nou pe fer, nou servi delo boreholes ki li bien, li fre. Ok? Alor, se poukwa ki nou pe gagn bann nenifar ki pa grandi osi vit. Pou ki bann nenifar res bo ek gran tout lane ek pa zis an ete, pou ki zot rasinn pa gagn fre, pou ki bann viziter pa desi, pou kree enn nursery. E laba nou pou instal bann heaters e nou pou amenn le nenifar laba, kot nou pou grow li. E sa pou servi nou enn pwin datraksion pandan liver, kot nou kapav still fer bann viziter vini, zot kapav trouv le nursery, zot kapav trouv le nenifar an gran osi. Eski bann eskargo ankor pe rann zot lavi amer? Avek letan, nou trouve ki sa bann eskargo la, zot nepli vinn dan basin la aster. An atandan ki bann nenifar retrouv zot tay ek zot splander, si ou le ki ou poumon rezenere e ki ou lespri apeze, nou konsey ou al fer enn balad dan bann arter ver sa landrwa sarze distwar la. Lantre kout 25 roupi pou bann Morisien ek li gratwi dan dimans. Lor plan internasional, finn ena enn atak a kouto dan enn trin ki finn fer 10 blese dan Rwayom Ini. Landime sa atak la, finn idantifie de sispe. Nou get nouvel letan. Aswar ek demin matin, letan pou mi kouver avek inpe lapli dan lest ek lor plato santral. Demin, letan pou ansoleye ek dan lapremidi, kapav pou ena bann ti lapli lor bann oter. Soley pe leve 5h27 ek kouse soley 18h20. Madam, misie, nou finn ariv alafin de sa zournal an kreol la. Mersi ou finn swiv li. A tre biento.